pasta sydd yn un awr, ynddo fe? Pasta Selsig ni'n paratoi. So, gan bod y prinder bwyd yma, neu mae'r stocio wedi cael ei wneud, beth ni'n mynd i wneud i ffurfiad gwahanol o bwyta stwff yn gwahanol mewn ffordd. Mae llwyth o pasta dy pawb, mae Selsig dy pawb, siwr o fod falle maen nhw wedi rhewi rai, a wedyn bod chi wedi cael digon o bwyta y brechdanau, y brecwast, y Selsig a tatws a stwff. So, pam na defnyddio'r Selsig yma nawr i wneud math o bolognese mewn ffordd, okay? So beth ni'n paratoi, mae Selsig da fi fan hyn, porc o cennin da fi mewn blas, gallwch chi defnyddio unrhyw blas chi moyn. Ond wedyn ni'n mynd i adio hwnna bach o winwns dros i slitio. Yr un winwnsyn ges i gynnau, oedd e'n anfer, so ni ail ddefnyddio. A fe'n anfer hefyd. So winwnsyn dros i slitio yn tena, oce? A ti di torri'r Selsig mewn i ddarnau bach fan hyn? Mewn i ddarnau, mae'n helpu, mae portion control chi, chi'n cael bach yn fwy mas o fe, gallwch chi falle i spreadio bach yn bellach, oce? Ond mae'n ffordd da wedyn, ond mae'n coginio bach yn gyflymach hefyd. So, clove o garlleg dros i slitio eto. Ti'n meddwl, mae pasta yn fach, mae'n rhywbeth sy'n... Ti'n meddwl, mae'n sych a mae'n para'n hir yn diwe? Odi. Felly, ti'n meddwl, mae rhywbeth handi gadw yn y cwbwrdd yn diwe? O, mae'n gweithio'n dda iawn, John. Ond chi'n prynu pecynau, be gallwch chi'n neud, oce? Mae ffordd, chi'n gallu berwi fe. Os chi'n berwi pecyn cyfan, beth fel i fi wedi gwneud fan hyn nawr. Dim ond bod chi'n oeri fe'n gyfan gwbl o dan dŵr o'r, oce? Gallwch chi wedyn cadw fe yn y ffridge dros nos. Mae'n cadw am un dydd. A wedyn, bydd rhaid i chi ail twymo fe wedyn mewn i dŵr berw, a wedyn wedi berwi eto i bita yr ail dydd wedyn. Dim ond ail twymo fe unwaith? Unwaith, ie. Ond dim ond chi'n cadw fe dros nos yn y ffridge. Ydych chi'n gadael y mas, dwi ddim yn saff, a dim ond un dydd. Lle ti baratoi rhywbeth ar gyfer 2 ddiwrnod wedyn? Mae'n gret i'r plant. Mae plant yn lygo stwff yn ffurfiau gwahanol, ond tip fach i chi fanna, fel i ddim wast ych chi. Reit, oce, hwnna'n bwysig. Selsig ni nawr. Yn dechrau carameleiddau, chi'n moyn crwstyn fach i fformio arno nhw, chi'n gweld e fanna. A hwnna wedyn, chi'n meddwl bach mwy o flas a bach mwy o stwff yn y saws. Mae'n ddigon crisp wedyn yn diwet. Ie, jyst wrth i ni adeiladu'r saws. So, twtch o gwin gwyn fan hyn nawr. Os nag os gwin, dych chi, dim rhaid, os ydych twtch o dŵr mewn eto fe. Mae'r gwin yn helpu. Bach o stoc nawr, stoc lysiau, neu stoc iwiar, eto, ta beth sydd â chi. Hwn yw'r sail yn saws ni nawr. Mae'r stem nawr yn mynd i helpu coginio trwyddo o'r Selsig, a cadw bod yn eitha feddal gymoest hefyd tra bod yn coginio. Osgwyd hwnna'n bwyty. A wedyn, tin tomatos, tomato puree, a tym bach o menyn. So, blocyn o menyn mewn hwnna, jyst yn gwneud bach mwy foethus tra bod yn coginio. Ac yna, y tin tomatos yma. Sym rhaid i chi defnyddio tin cyfan, eto nhw'n cadw yn y ffridge, so defnyddiwch stwff wrth bych chi eisiau i wneud nhw. Gret ar gyfer yn neud swp. Dim ond os ti'n defnyddio, dim ond hanner tin o rhywbeth, gwyd ydi fel tomatos neu falle ti'n baked beans neu rhywbeth felly. Ddyle ti adael nhw'n y tin neu ti'n un o mas o'r rai yma disgyl? Mas o'r tin. Mas o'r tin? Bidwch a cadw'r tiniau yna. Reit. Unwaith nhw'n rhaid, dodwch nhw'n bowlen, cling-ffilm ac yn y ffridge. Neu topo fan rhywbeth, nhw'n plastig. Rhywbeth, dim ond clor i benne, ond pidwch a cadw nhw'n tiniau yn y ffridge. Dwi ddim yn iachus iawn, oce? So, tomatos nawr, mewn at hwn. Maen nhw'n handi, cofia. Tomatos mewn tin. Ni gyd yn prynu stwff gyfleus yma, fel jars o stwff. Mae hwnna'n iawn i defnyddio fan hyn os oes gyda chi. Ond ysgwyr hwnna'n bwyty. Ond mae gymaint rwyddach i ti allu wneud y hunan, a mae'n safio arian i fynd yw e? Odi. Tomato puree, tyma bach, mae hwnna rwy'n tawhau popeth. So, sy'n eisiau dod i lot mewn. Ond hefyd, gallai fod yn eitha chwerw yn bitter yn ei flas, oce? So, i counteractio hwnna, beth i fi'n dod i yw llwyed o siwgr. Mae siwgr yn tynnu'r chwerw bant, a mae'n helpu wedyn gyda'n saws nes llwyr o siwgr mewn ato fe. Dim rhaid i chi wneud e, ond i fi'n credu bod yn helpu. Mae rai bobl yn rhoi siwgr ar ben tomatos pan ti'n gwneud brechdan yn un, dyn nhw? Odyn. Pupur di. Ac yna llwyed o perlysiau sych. Os nad ydyn ni gael mynd mas, mae'r perlysiau yma, maen nhw'n dod at ei gilydd nawr, mae hwn yn mynd i helpu, a di'r blas o stwff. So, hwn, ysgwyd yn bwyty. Ac yna... Ti gweld mae hwnna di twain barod yn dweud? Mae'n dod at ei gilydd yn gloi iawn. So at ein pasta ni nawr, fe ni moyn wneud, gymryd ledl o pasta y person mewn i'r dŵr berw, gan y fod wedi oeri. Gadewch chi hwnna, mewn hwnna am tua 30 eiliad yn dŵr berw. Tyma bach o halen at feta, yr un reola os byddwch chi'n coginio o scratch. Gadewch fe i twymo reit trwyddo. Ac yna allbed y dŵr bant. Na gyd ti eisiau? Na gyd. Hwna wedi twymo nawr. Yn gan bod ni'n dod fe mewn i rhywbeth twym sy'n berwi eto. Mi'n digon hapus bod e'n mynd i ail twymo. Ond chi ddim ond dod i fe mewn yn o'r at y saws. Mae'n dod lawr at y merydd y saws. Mae'n cadw popeth yn dwym. Sgwyd yn bwyty. Ac yna popeth
i weini fe yn gloi, so dwi ddim yn gymryd yn hir iawn i paratoi pryd yna. Mae hwnna'n edrych mor neis. Ond o'n i'n gweld ti fyna'n ysgwyd y ffrimpan. Dyna lle bydde fe wedi mynd dros yr hob i gyd gyda fi. Mes i gyd. Na chi, pryd fach gloi, os y popeth sy'n gael yn y cwbwrt neu'r freezer. Mae hwnna'n lyflu. Yndi, mae hwnna'n neis iawn. Pasio yn rawd i Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Na ni, reit. O'n i yn ei ddigeddus bod Owain wedi cael bit ar un arall. Fi ddim fel un nawr bod fi'n cael hwn. Na ni. Mae hwnna'n mor flasus. A jyst gwahanol flasau fan hyn yn dy fe. Ti'n gwybod perlysiau popeth. Briliant. Dan, diolch yn fawr iawn i ti. Pob hwyl a popeth. Diolch yn fawr iawn i ti.